بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан ункъабилеб къоялъ нафакъа кьун хадусан, щуабилеб нафакъа кьеялдаса гъов мискинлъананани, гьелъул щиб хӀукму букӀунеб абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, дибирас яги хӀукму къотӀулев чияс лъабго къо заман цӀан хадусан, дибирас яги хӀукму къотӀулев чияс ункъабилеб къоялда жаниб гъосул ригьин биххилин абун, Даракъутниясги Байгьакъиясги бицараб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀоло. Гьев чиясул хӀакъалъулъ абураб, жинда жиндир чӀужуялъе нафакъа кьезе жо батичӀев, гьесдаги гьесул чӀужуялда гьоркьобги ратӀалъи гьабулин абун. Гьелдалъун ГӀумар асхӀабасги, ГӀали асхӀабасги, Абу Гьурайрат абулев асхӀабасги, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, гьез хӀукму къотӀанин абун. Гьединго нехеца цӀалана чӀужуялъ рос мискинав вукӀиналдалъун, хӀакимасухъе хӀукмуги борхун, ригьин бихханани, цинги гъов рикӀкӀада арав рос тӀаде вуссанани, гъос дагӀбаги бананани, жиндир шагьаралда аскӀоб боцӀи букӀанин абун, цинги гъолъ биххараб ригьин батӀулаб букӀунарин абун, гъолда лъалеб букӀин чӀараб мехалъни хутӀун гъо боцӀи аскӀоб букӀин, гьединго гъолъие гъолдасан нафакъа босизе бигьалъулебги бугонанани. Гьединго нехеца цӀалана яги гъолъ дибирасул изнуялдалъун ункъабилеб къоялъ ригьин биххилин абун, дица ригьин биххана абураб рагӀиялдалъун. Цинги гъов росасе заман цӀан бугеб мехалъ ункъабилеб къоялъул гъос нафакъа кьунанани, цебе араб жоялъе гӀоло гъолъ ригьин биххиларин абун, щегорехи цебе араб къоялъул нафакъа гъосда тӀад налъилъун лъугьараб букӀиналъе гӀоло. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ولو أعسر بعد أن سلم نفقة الرابع بنفقة الخامس بنت على المدة ولم تستأنفها». Рос мискинлъананийила жинца ункъабилеб къоялъул нафакъа кьун хадусан чӀужуялъе щуабилеб къоялъ нафакъа кьеялдаса, цинги чӀужуялъ цебе араб заманалда бацӀцӀинила, гъоб заман цӀаялъул къоял цӀиги гьариларила гъолъ. Гъоб лъабго къо заман цӀайи цӀиги гьабичӀогун цебе араб гъоб лъабго къоялда базеги бан гъолъ ригьин биххизе бегьулила. وظاهر قولهم أنه لو أعسر بنفقة السادس استأنفتها وهو محتمل. Гьанже гӀалимзабазул рагӀиялъ загьиралда тӀалаб гьабулеб жойила, гӀалимзабаца абулеб буго, анлъабилеб къоялъ нафакъа кьеялдаса рос мискинлъананани, ай щуабилеб къоялъе кьуна гъос, анлъабилеб къоялъ нафакъа кьеялдаса мискинлъананани, гъолъ гъоб росасе заман цӀаялъул къоял гъол лъабабго къо цӀи гьабилила, цӀидуса лъабго къо гъосие цӀалин абура, гьеб гӀалимзабазул рагӀи жиб букӀине рес бегьулеб жо бугила. ويحتمل أنه إن تخللت ثلاثة وجب الاستئناف أو أقل فلا كما قاله شيخنا. БукӀине рес бегьулела, лъабго къо гьоркьобе ккананани, тӀадаб букӀин гъолъ цӀи гьабизе гъоб лъабго къо росасе заман цӀаялъул. Ай, лъабго къоялъ тӀатӀала росас нафакъа кьунанани, мисалалъе босун, лъабго къо цӀан букӀана. КӀиго къоги ун, лъабабилеб къоялдасан байбихьун лъабго къоялъ тӀатӀала росас чӀужуялъе нафакъа кьунанани, хадуса мискинлъани чӀужуялда тӀадаб букӀине рес бугила гъолъ гъоб лъабго къо гъосие заман цӀайи цӀи гьабизе. Яги рес бугила лъабго къоялдаса дагьаб къоялъ гъос ЧӀужуялъе нафакъа кьунанани заман цӀан букӀарав росас, ай цо яги кӀиго къоялъ кьезе кьун нафакъа, гъов мискинлъана. Гьеб мехалъ цӀи гьабизе тӀадаб букӀунарила щвараб бакӀалъан бацӀцӀинил. Ай гьеб мехалъ гьагъаб хӀалалда ригьин биххизе бегьулила. Гьединан абунила Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас, ай лъабго къоялъ тӀатӀала нафакъа кьей гьоркьобе ккананани росасе лъабго къо заман цӀараб мехалъ, цӀи гьабизе тӀалъулин абун гъоб лъабабго къо, яги лъабго къоялдаса дагьаб къояца нафакъа кьей гьоркьобе ккананани гъов росасе заман цӀараб мехалъ, гьеб мехалъ цӀи гьабизе кколарин абунила Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас. ولو تبرع رجل بنفقتها لم يلزمها القبول بل لها الفسخ. Цо чияс росасул бакӀалда Аллагьасе гӀоло киридахъ чӀужуялъе нафакъа кьунанани, гъой чӀужуялда тӀадаб гьечӀила жинца гъоб нафакъа къабул гьабизе. Щегорелъи, гъодинан гъоб къабул гьабиялъулъ нич букӀиналъе гӀолойила. Гьелъие гӀоло гъолда къабул гьабизе тӀадаб гьечӀила гъоб. Гьелъул гӀаксалда гъолъие росасулгун ригьин биххизе бегьулила гъоб лъабго къо ун батананани. فرع لها في مدة الإمهال والرضا بإعساره الخروج نهارا قهرا عليه لسؤال نفقة أو اكتسابها. Нехеца цӀалараб жоялде тӀаде бачӀинабураб масъалайила, чӀужуялъе бегьулела гъов рос нафакъа кьеялдаса мискинав вукӀиналдалъун, гъоб лъабго къо цӀараб заманаялъ, гьеб заманалда жаниб, гьединго гъов мискинав вукӀиналда разияй йигеб заманалдаги, жий росасда хӀалабун, къаде къватӀи яхъине бегьулела рокъоса, щибизе, доб нафакъа тӀалаб гьабизе яги хӀалтӀун тӀалаб гьабизе. Гьединан росасе бокьаниги бокьичӀонаниги гъой къватӀи яхъине бегьулела, гъой рази йигонани гъов мискинав вукӀиналда, гьединго гъоб лъабго къо цӀараб заманалдаги. وإن كان لها مال وأمكن كسبها في بيتها. Гъой гъодинан нафакъа тӀалаб гьабизе букӀа, хӀалтӀун нафакъа тӀалаб гьабизе букӀа, къаде росасда хӀалабун къватӀи яхъине бегьулила, гъолъие боцӀи бугонанигицин, яги жиндиего рокъой йикӀун йигеб хӀалалъ хӀалтӀизе гъолъие рес бугонанигицин, всё равноги гъоб нафакъа тӀалаб гьабизе яги хӀалтӀун тӀалаб гьабизе росасда хӀалабун къватӀие къаде яхъине бегьулила гъой. وليس له منعها لأن حبسه لها إنما هو في مقابلة إنفاقه عليها. Росасе бегьуларила гъодинан гъой къаде нафакъа тӀалаб гьабизе къватӀи яхъиналдаса нахъе чӀвазе. Ай рос мискинав вугеб заманаялъ, заман цӀам бугеб заманаялъ, яги рос мискинав вукӀиналда рази йигеб заманаялъ, нехеца абуна гъой къаде къватӀи яхъине бегьулин абун росасда хӀалабун. Гъодинан гъой яхъиналдаса нахъе чӀвазе гъосие бегьуларила гъой. Щегорелъи, чӀужу росас рукъалдаса къватӀи яхъине течӀогун жани ккой, гьеб букӀунебгойила гъос гъолъие нафакъа кьеялде данде битӀун. Гьаниб гъос гъолъие нафакъа кьолачӀила, гъов гъолдаса мискинлъун вугил, гьелъие гӀоло гъоб нафакъа тӀалаб гьабизе къаде чӀужу къватӀи яхъиналдаса, рос мискинав вугеб заманаялъ, гъосие гъоб заман цӀам бугеб заманаялъ, яги рос мискинав вукӀиналда рази йигеб заманаялъ чӀужу къватӀи яхъиналдаса нахъе чӀвазе бегьуларила дос. وعليها رجوع إلى مسكنها ليلا لأنه وقت الإيواء دون العمل. ЧӀужуялда тӀадаб бугела жиндир чӀолеб бакӀалде, рукъалде тӀаде юссине сардилъ. Къаде бегьананиги сардилъ рокъой юссине тӀадаб бугела гъолда, щегорелъи гъов сордо бугела чӀолеб заманги гьединго рахӀат гьабулебги заман. ХӀалтӀулеб заман гурила гъоб, гьелъие гӀоло рос йикӀине разияб рукъалде жий жинда йигеб, гьение къасе гъой тӀаде юссине тӀадаб бугела гъолда. ولها منعه من التمتع بها نهارا وكذلك ليلا، لكن تسقط نفقتها عن ذمته مدة المنع في الليل. ЧӀужуялъе бегьулила жий гъов мискинав вукӀиналда рази йигеб заманаялъ, гьединго гъов лъабго къо заман цӀараб заманаялъги, жинца жиндир рос къаде жиндасан кеп босиялдаса нахъе чӀвазе бегьулела гъолъи. Гьединго гъосие гъов заман цӀараб заманаялъ, гьединго гъов мискинав вукӀиналда рази йигеб заманаялъ, сардихъги гъов жиндасан кеп босиялдаса нахъе чӀвазе бегьулила. Киниги гъосул габуралда тӀаса гъолъ гъов нахъе чӀвараб заманаялъ сардихъ, гьеле гьеб заманаялъ кьезе кколеб нафакъа гъосдаса тӀаса кколил, гъосул долгалда хутӀуларила гьеб. قال شيخنا: وقياسه أنه لا نفقة لها زمن خروجها للكسب. انتهى. Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила, гьагъалъул къияс, ай гьагъалда борцунила нилъеца гьабсагӀат абураб, росасе заман цӀараб мехалъ, гъоб лъабго къо, гьеле гьеб заманалда яги рос мискинав вугеб заманалда жий гъосда рази йигеб мехалъ, гьеб заманаялъ сардихъ жиндасан кеп босиялдаса чӀужуялъ рос нахъе чӀванани гъолъие кьезе кколеб нафакъа тӀаса кколин абураб жоялда борцунила, гъолъие нафакъа кьезе тӀадаб букӀунарин абун росасда гъой гъоб нафакъа тӀалаб гьабун жий къватӀи яхъараб заманаялъе. ЛъугӀанин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца кьезе кколеб нафакъа руччабазе кьезе, Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.